Good morning. Have a nice morning, guys. Good morning. Yak simi kasio. Tamo haina bising twi kwbang phunukna da. Phunuk naisugo. Keram jat mungmo Christmas tree. Kisa keram kha ang miya status o nukha. Kuni abo tru tru kui mano, chari mano, time dong hule. 7000. 37,000. Ang to chikon de. Nen mota usu kiya pasa. Ai jana. Maiso. Abraham Risa. Oh, ar boro nuksa nang ano? Jaga nugo saklai tongmani. Eno sai tongma da? Oh. Garo samani. Oro ani uklugo nukha na, jotono ani friend mang. Big fan dara, big fan. Hai da? Acha, YouTube rok no nukha? Nukha. Sob sob nukha, yak tisar je nuknai. Joto nukbaikha? Joto nukbaikha? Yak tikha je, yak, yak.